Laithang 70 swkang teacher-no salmari eba 18 no salmari o TBSE board bai naikoljak kuchuk rwngrem teacher-ni Kokborok subject-ni amjokmung naharjakmani haste gana gino. Phiyaba aro nukjakha Kokborok subject-ni amjokmung rinai rwngsrwngnairok sakni muchungtwi Roman script bai amjokmung riwi manliya. Patimung patimani Ompi rwngnogo patimung twi deputation porijakha, aswk simiya amchaini MLA borom gwnang Pathanlal Jamatia bo khorang tisamani. A patimungno kitingwino hasteni kerong kokchapnogo khorang tisakha kwraksalo Tipra Mothani MLA rok. Jerok Roman script bai amjokmung riwi manliya, borokno teisa haino hai amjokmung rina nangnai, hasteni montri okra abono gosiwi manna hanai hinwi joto Tipra Mothani MLA rok ongkhorwi khorang tisalaikha pal khlaiwi. Nwng swkang thangdi, tei swkang thangdi nai.